Alright, dating nga rin ti problem of the day mga kasin, kit intayon na denggen, ti pakasaritan, ti pariko ti biyag ni Mildred, iti Ilagan City, Isabela. Sagudayan nga rin ti surat ni Mildred. Dear Kasin, naragsak kami kay ni Anton idi agnobyo kami pailaeng. Ni Anton, tigas lang ideal man ko. Dream guy nga mako na idi. Gabuta, tall, dark, and handsome ni Anton. Kaya naragsak ang idita, napansin namin at ipintas ko. Nga idi, nagdaton kanya, saan ko nga baybayag, inaklon ko. Aging nga, impaay kon ti amin-amin ko, ti kinabirhen ko keng kuwana. Nga idiagnobyo kami, nabintas mo ti ipagpakita na, nasayaat mo. No pa'y amo na tagbisyo ang saan na mo ti ipagpakita kanya. Awa mo ti nakanang na dimte nga problema mi. Iso nga idi, injaya na kanyak, ti kasar, yun na ti panagasawa mi, ket saan nakapulos nga nagked-ked kasin. Ang imidya agasawa kami, ket inyawid na kon iti lugar da, naranggas mo ten. Rimuar mo ten ti pudno nga kinatao ni Anton. Bartekero, sugador, babaero. Ang idi damo kasin yung ket nagan-anosak. Ang imidi agangay, isumeten tinagbalin nga naimon idito ta iso ti adda aramid na. Nga maitured nakmeten nga kabilin, nga dangran, nga ranggasan. Kadyak idin makaanos kasin yung maibusen ti panagibtur ko. Manggapon nga guraik ti asawak. Manggapon nga mapukpukawen ti panagayat ko kengkwana. Ang imang namnamak lat idi nga agbaliw tupay. Aging gay ti may sa amalem nga naladawak nga nagawid manibo di trabaho di magasak namin iti clinic. Nagpa-check upag gabuta 2 bulan din nga jak madat ngan. Katap no makasigurado ak no pudno ti atap ko nga masikugak. Den nabayag da ito yan nga inururay mi baring no isundon ti pagbalbaliwan ti asawak no addanton anak mi kunat. Ang emjakmet ni namnama, ti si maruno na pasamak, edita makaawid ako ni tibalay. Oh, ada ka magayaman, Anton? Naragay po dito. Ha? Api nga kasat pa nagsaon, api nga kasat pa nagkitam kanyak. Kasi adabasol ko king ka, ada nga talaga. Saan lang nga kaslan, di ka talaga, anay ko, Anton, dahil ti buog ko. Umay ka dira, di nagpunguti, masaksak tanak, naladaw ka. Gabutan nakisinara kayo, dilalakim. Saan nga budno tayo ta? Awan dilalagik, Anton, anay ko, sikat ti agdadata nga adda babae na, ulbod. Anay ko, Anton. Di mo ko maibusin, tinabat-bati pa nga palagan anos ko. Ibatam ka, di ka di buog ko, di nagdangran, papatayin ka. Naladawak lang ang awit. Tanapalag iti doktor, doktor kayang tilalaki ma. Anay ko, hindi mo ko maitulok nga agbalin nga tumok mo sa dilangit tigura king ka. Isarding mo, di na ko madangran. Sikapay ti makagura, sikalar ti mangliliputan. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Naskinlayan king ka na Anton, ang dardara matin. Awan tinasakit ang baklang ko, rin umatay ka. Manglilipat. Ay, ti anak ko. Sana mabali na mabukaw ko ti anak ko. Anton. Aging nga naawan anak itipuot kasi yung gapoy tis nalaos sa sakit na marikrik na. Gaboy ti padang kugtar ni Anton iti tiyan ko. Ano kasta? Talagang awanin ti anak ko. Ay, di ba't lang Anton tinangayab iti ambulansya balasang ko.
Kay subot tinang kuyog king kaaging ka dito ospital. Ay madamdama ka nagsublin ton ti asawam. Saan ko nakasapulan ti anak yu, tatang? Mildred, balasan ka. Masapul nga mapakaamuak dananang ko, tatang. Ay, addan iti dalan ni abalayan nga agturong ditaw, ospital, na tinawagan mi itayin. Kumuyog akton kininana nga agsubli ti lugar mi, tatang. Balasan ka? Ay, nauma ako ni ti anak yu. Ay, siya kung ti umuna dumawat iti pamakawan para iti anak ko. Diyak tupulos mapakawan ti anak yu, tatang. Ay, binagbagaak ba dahin? Amumad dahi da. Ano dagundaway nga makasaritak ti anak ko kat awan ti sabali nga araramitek no di mang magbagaking kuwana. Ay, yung bagak kay sarding nan, nagiti ado nga madiabisyo na. Kagang runaan nagasaan na kang dangdangran nga asawa na. Ang iman niya tinararamid na, tatang. Sinardingan nagkadinga rin ang ranggasan ni Anton. Ay, lakit baray duwag balbaliw ito na anak ko, Naibusin ti panagad-anos ko, tatang. Da kayo tinagbalin nga, kang runaan nga saksi kadagi tinararamid kanyak ni Anton nga anak yo. Iso nga didak nga tambet mababalaw no saan ko nakayat ti anak yo. Ay, adya ti kayat mo asawaan, Mildred, balasan ka. Saan ko nga mapakawan pa ti anak yo? Tumok nun sa dilangit ti gurak yung kuana. Saan ko nga ayatin pa ni Anton? Ay, ikam kumape iti sa bali nga gudaway na anak ko, Saan nga sinsinan tinaramid na, tatang? Hindi na ito yung inaramid na iti anak ko, kuma. Di pa nakaregreg ti anak ko, gabukeng kuana. Saan ko na mapakawan? Awanin ti ayat na marik na king kuana. Aya. Talawa kong ti anak kiyo. Anya. Awanin tinaskin pa nga isaganak, nanang. Intayon. Ay, saan mo ka din nga orayan ti asawa manak ka? Saan nga naskin pa, nanang? Ay, ti amo kagat awan ti problema ya. Tadi mo mo't ipakpakaam mo kada kami nga naranggas gayam ti asawam. Nagsingpot mo't idi saan kay nga nagasawa. Nagsingpot mo't idi no umay iti lugar tayo. Ala, tulungan da ko nga mang bagkat kadigiti gargarit tayo, nanang ta. Agururen ti tricycle nga pagluganan tayo. Ay, sige anak, ala, intang arudan. Panawa kung dahi nga balay. Panawa kung dahi nga impyerno. Kat iti kaanuman tsak to nagsublipay. Nagawid ang arod, simurotak kininanang iti lugar mi kasinyong karingkadeng kon nga saan akong nagsublipay iti balay nga nagbalin nga impyerno. Iti balay nga nagdenaan mi iti asawak nga ni Anton. Ang nasakit ti amin, nasakit ti napasamak, nasakit ti panagsinami nga agasawa. Ang runahan na launay, nakasaksakit ti panakapukaw ko iti anak mi kuma, anak ko kuma. Ay anak ka, agpupupok ka kadilatan, dito'y silid mo, dito'y balay. Nanang, amangan no makaala ka iti sakit mo, iti kasto yung aramidam. Ay si kamot la tinagkuna nga impyerno tinaggapuam, ang pagbalin naman nga impyerno man ang tibiyag mo. Al-alyain na tinapalabas, nanang. Kaslag subli-subli dagiti adong aranggas nga nararamid kanyak ti awan kararuhan ng Anton. Ay anak, isungarod nga pinanawa mon, tapno mga barwanan ka. Ang isumutlat ta ka na yun ti pampanunutam. Kinanya nga rod ti aramitik, nanang. Ay kirumwar ka makipulapul ka kadagiti karuba, kadagiti gagayim mo. Ay wino umay nakit di tulungan ni Jay Palengke. Di ka di mailiw iti dati nga trabaho, ti aglako iti saba. Winman kit di, nanang. Hanya, umay ka. Sige, nanang. Tapno alalis to nga makalipat. Masapol nga pagbalinek ng bisi ti bagik. Tulungan kayo iti negosyo yo Jay Palengke.
Kasla nagsubliak iti kinabalasan ko kasinyong idita. Tinalawa kon, pinanawa kon ti asawak. Idita, saan kami ngagdenden na. Kaya di kaaddak iti palengke, iti inaldaw nga aglako iti saba nga negosyo mi kadananang imarak manen iti lalaki. Nga ti amuda ket balasang akpay. Ngem kaslad adda nga manayunan ti gurat ken ni Anton tanus sa anak ko mga nakiasawa ken kuana. Adda ko mawayak nga agpili kadakwada kadagiti lalaki nga agar-arem manen kanya. No sa anak ko mga nakikasar nawayaak ko ma. No saan ko mga naranggas ti asawa ket naragsakak ko ma. No saan ko mga naranggas ti asawa baka sibibiyag ko ma ti anak ko. Angim, ado dagiti magibaga nga saan nga rumbeng nga makirelasyon nak adagos gaputa si kakasarak pa laeng. Kunamot ni nana nga bebeak ka no pala kita lalaki. Iso nga tinaramid ko kasinyong kita binasted ko amin di kiti lalaki nga agarem kanyat. Dapay tumboy Ay na. Ngayon kadagupan da nga nangarem kanyat, ada na isang sangayan na lalaki nga dipulos na pukawan itinamnama, nga ure namin ano ko na binaste di suna ket agsubli-sublimet lata, nga may mangidaton ti ayat na, naibaga ka istorbo, umaymet gumatang iti saba. Iso da ito'y ni Nano. Oh, deti suplim, Mrs. Thank you, gumatang kanto manen, ti saba. Oh, wow, inaldaw nga alisto ka nga makalako, Mildred. Ado nga min kasapulan iti saba, Juvie. Kit uremet sika, alisto kamit nga makalako kadagiti lakom. Kanayon met nga may tagi-deliver ni Bong nga asawam no, amo na nga maibusang ka iti display mo. Ti ko na maakit talaga nga swer-swerte ka ita, ha? Swerte ka kunak, gaputa adda swer-swerte mong ansisit. Anya nga ansisit? Hakit ni Nano nga boyfriend mo. Ala, Jack boyfriend ni Nano si ka, Juvie. Anya? Agar-arem lang kanyak dahi dyan nga Nano. Binasted ko namin ato, ang magsubli-sublimet. Ay, tiamok na boyfriend mo, tayo naldaw met nga may gumatang ti saba. Si Kamet. Jack man mo ka dahi dyan, ha? Inaldaw nga, may gumatang. Di, isupay, inaldaw siguro, inaldaw nga mangan, kada ti gatangin na nga lako masaba, ang hindi metla dumakkel ni Nano. Unanong latamet ni Nano. Si Kamin ako'y uyaw kasi ka. Amin yung, makakatawa ak nung makitkitak ni Nano nga umay dito. Talaga nagturit, ti pakinakim na friend, nga umay naka-armen. Agit gaputa ka na nga umay, ti among agit inaklon mo. Ay saan pa si Kamat. Kaya talaga nga, awan pa iti panunod ko, iti makinobyo. Amumet kasi aasawak pa'y laeng no pa'y insina kon, no pa'y pinanawa kon. Alakat saan matlata adakas, friend. Adot kakasta itan. Nga ore no, nagsina da iti asawa na ore no si kakasar, ket makirelasyon dala ta iti sa bali. Ket no kung makirelasyon ni Anton, dati asawam, iti sa bali. Di ka di makirelasyon met iti sa bali. Diyak pa'y amo, Jovi. Bahala na. Angim, ada ka dinamnaman ni Nano, king ka? Ha? Nagkikit nga tatanak yun. Ayan, isot makatuluyam. Nakoy uyaw ka nga talaga. Saan ba't unay nga unano, ani Nano? Anya nga saan? Na eksakto nga 4 feet ti height na. Unano lata Idi pagbita panawen nga namaamok ni Nano kasinyong kita. Naamuak nga nagaget isuna. Tada ure kasi ti height na ket nalingag negosyo. Ada bukod na nga motor nga ada kurung-kurung na. Kaya nagpaiso nga unano isuna. Gapot iti height na nga 4 feet. Saan nga normal nga height iti may nga lalaki.
ken saan nga isu ti standard ko iti maysa nga lalaki. Gabuta ti asawak idi nga ni Anton ket tall, dark, and handsome. Gaputa dayta nga ro ti arapaap ko idi nga maasawa. Ngem ni Nano, short, dark, and handsome met. Saan met nga gwapo. Damat lang nga na. Angim nag-cute no magna. Nag-cute pa inuag sao. Dakil ti diferensyada kay ni Anton. Dakil talaga ti diferensyada iti langa. Ken kang runaan na ket dakil ti diferensya ti ugali da. Taninano ket awan na pulos ti madi abisyo na kasinyong nga iti kadagiti makamammo ken kuana ti bagbagada nga nagaget, nasingpet, naanos, ken nalaing agurnong kwarta. Samot nga naimot, ang nalaing agtipid, nalaing ag-save. Ang jak amo kasi nyo. At syempre, jak ba't pinapadasan? Imatlaan ton nagbaling nga nobyo. Jak amo, no, anyat. Awan ti amok nga nangasawa iti saan nga normal ti height na nga lalaki. Tapno ada ko mangmat pagibasarak ano, kumustamot at ti amok akit no unano met ti partner na. No unano met ti asawain na. Adamat ket ti amok artista nga normal met ti height ti asawa da. No pay unano da. Ang no agkaanak da ket normal met. No ti ugali ni Nano kasin yung talaga nga uri asino a babae ket alisto nga maregreg tirik nana. Angin no ti langa ket adayo kumanga maayatak ti kasking kuana. Angin api nga kasto ti maregreg na. Kasla mapampanunot ko meten nga uri man no gwapo no naranggas. Uri man unano no maparagsak nak to. No saan nak tong aranggasan. Baka kit isupit ti ranggasak ang nakabasbasit nga lalaki. Sigurado laki di na makugtaran ti tiyan ko kas tinaramid ni Anton. Ala, api kas ti mapampanunot ko. Api kanahin kumiten nga malagip ni Nano. Agayatak ka din ken kuana. Ay, Diyos ko. Kanunak nga rod nga aklunen, Mildred. Ay, jak pe amo anano. Ha? Jak pe amo ko nam. Uwen. Ay, kita. Apay naragsak ka. Yes! Apay nga naragsak ka nano. Kit iba ka nga jak pe amo. Ay, winata. Dati idun saludsudik ken kanunak nga aklunen. Ibagam nga agsaysayang nga klaing ti oras mo. Kung kanam kanyak. Dati ibagam nga sardingan kan, taawan ti mauray ko nga sungbat mo. Angim itan, aneti ko nam, di mo amuno inton kaanunak nga aklunen, ti kayat nga sawen, Mildred. At danto tiyempo na nga aklunen nakmetlaeng. Yes! Uy, saan nga kasati kay kong sawen Nano? Hoy, Nano! Yes! Nagloko dahi dyan. Nagtaray ka. Nakatartaray mo't gayang uri no. Nag-aababa nagitisa ka na. Napan naman impapakaamon nga danam naman na kanyak. Nagluko day dyan nga basit nga taon. Sigurado ka din, anak ko. Ha, nanang? Sigurado ka din, dahi ta marikriknam ka day dyan nga Nano. Panagkunak nanang kat ayat dahi ti marikriknak king kuana. Ay, kita awan ti dakis na nabayag mo nga nagsina kayo iti asawam. Ang sila problema akit no umay tumang riribok. Akit si kakasar kaking kuana. Dahil tangaro ti pampanunutik nanang. Ala kita, no agayat ka akit. Makigasang-gasat ka. Kastamang mo ti ayat anak ko. Ang panagritnak anak ko kat. Talaga nga ipatpatig mo dahi tangan ano. Ha? Nanang? Taapi mo't nga na ibagayo ti kasta. Makikita ka. Makikita nga kanayon nga.
Langam tinaragsak. Kanayon ka nga isam. Sa dati saan ka nga naisam. Sipod idi pinanawam ti asawa. Ah, wen nga rod nanang. Kasla naglagan tirik na kita. Kaslang nakaganganay gayak nga tumulong iti negosyo tayo. Supay Ala kita no isulakit di akit ti pagragsaka maken. Ala gulat ta anak ko. Awan ti dakes na. Nga oray no basit nga lalaki ni nano. No lakit di isot mang paragsaking ka. Ay akit. Ay. Surutim tarik na maanak ko. Supay ananang. Oh, kitaan. Umis-isim ka manayin. Hindi talaing numay-may sa ka nga mag-isim. Baka kit ibagada ag mauyong ka nanak ko. Wen kasi nyong kaslaag mauyong ak. Kaslaag mauyong ak nga talagang ako na ninanang tatala. Kanayon nga ninano di mapanpanunot ko. Ngano ada aldaw nga saan nga umay, ada ko man nasisita nga napanan na, kat saan nga makaumay iti palengke. Kaslang saan nga kumpleto ti aldaw ko. Maililiwak met ten keng kwanan, manual daw laing nga di kami kita. So nga yung kedeng kon kasi nyong, nga iti sumaruno pa nagkita mi, kat aklune kon, ti panagayat na kanya. Yes! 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 Uy, di ka makatagali. Yes, inaklon na kon. Inaklon na met laengen. Ay, Mildred. Mildred, saan kan to agbabawi? Yes! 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 Siya kung ti kagagasatan nga basit a lalaki. Yes! Okay la ka di kininanang mo, Mildred? Anya ko madidakas na nano. Awin angin kakaklon mula kanyak itay. Inayapan nagtitibalay yo. Sakit ibagam nga. Agkaidata. Nga maturugak ditoy. Umyanak ditoy. Awan ti dakas na nataingan tamit nagpadpadan. Ket amumit ni nanangan nga nobyo kan. Nagsarita kay paitay saan ka di. Wen gaya man niya. Anya ka di ti aramidin ta. Maturog ta kadilaeng, Mildred. Ay, nakasla kalasaan nga lalaki. Di mo kunain nga awan pa'y tipadas mo nga makinaig na, no? Ay, adamot Mildred. Ti kayat mo kasawin. Kakaklon mo kanyak itay. Ipaay mo ti amin-amin mo. Awan mo ti dakas na. Nabayagan nga awan ti padas ko na, no? Mailiwak unay. Yes, Mildred. Lauray siya, nabayagan nga jak na padasan. Ilalaing ko di ka madanagan, Mildred. Di kan to agbabawi kanya. Uray no basita. Uray no basita ka kunada. Uray no kaslasili na ito mabagbagi akit. Apo akit sa iro dahi tao. Nano, nakalalaing ka magayang nga. Ay, talaga. Nano, nakapapaot ka, Nano. Anyakit di alaing mo, Nano. Wow. Nakalalaing nga talaga, Nano. Itilas o tidwang oras nakapamitlo ka. Nakapamitlo ta. Di ka nagpaiswanan na, Mildred. Dahil nga talaga mo ti asset ko. Ha? Nalaingak ka nung amang paragsak iti babae. Ay, ngimaping nga di ka pinakaasawa. Api nga, sakbe nga naam amunak. Awang ka di ti babae nga. Ay, adamot angim. Kaduan na kadakwada. Wari no maparagsak ka. Angim, no makasapol da iti amumlatan Ti normal ti height na. Wen, ket isukat dakmeten. Ket uri siyak na jak impagarot nga. Kas ti kinalaing mo. Ay, day tamot ati. Pagtangtangsit ko. So di kanto agbabawi.
Di ka ito agbabawi nga. Inaklon nak. Inaklon mo ti kas kanyak. Kasking ka nga. Kas kanyak nga babasit a lalaki. Uri no basit ka. No dakil ti pa nagpuspuso. Awan ti anyaman na dati kinabasit mo. Anan ti dakil no naranggas. Kinuri no kas lasiling ako nam day takukwam. Ha? Yes. Anyong nag-asang. Nakagasgasang. Ay, nakagasgasang. Ay, kas kagasang ti panagayat ko king ka, Mildred. Agar ka, taginanaak. Tagpamimpat ta. Ha? Kayam ti mamimpat? Ay, kito na. Ay, siyak to. Pwede ko na, Mildred. Wen gasin yung ado di may bagang ano basit ket baka dinakto kano masukit. Baka dinak kano maparagsak. Angim na paniknikak nga saan na pudno dagiti ang ibagbagada. Taure man no basit ni nano. Angim maparagsak nakmet. Maitayok nakmet. Maidanon nakmet iti langit. Aglalo ket makapaminado iti agpatnag. At iwen na pa'y di asawak edi nga ni Anton nga kaslalaan niya nga ako nam nga nakataytayag nga lalaki, nakatagdag ka lalaki angin kepoy met. Siyempre adadamot nga sangwin na taarak ngem siyak nga asawa na. E dinto nga ni nano kasin yung kasla siya kung ti pa nakabisyo na. Maitad na amin nga oras na kanyak no awan iti pakakumikuman na. Adamat dagiti tauhan na nga maibati na iyan tay negosyo na. Nakaragragsakak kasin. No pay ado dagiti mangmangig ko nga sasao ti tattao iti aglawlaw nga ape kano nga pinatulak iti kaske ni nano nga saan nga normal. Saan nga normal ti height na. Kat ape ko mga saan. Ape ko mga saan nga ni nano ti ipateg ko. E dinto nga nakasaysaya at met ti panagpuspuso na. E dinto nga saan nga normal isuna. Gaputa awan ti bisyo na. Gaputa saan nga naranggas. Gaputa ti pagragsakan na. Amin nga pagragsakan kit ipaay na kanya. Jack pulos nagbabawi kasin yung nga tinangisukatak ke ni Anton ket ni Nano. Grabe. Nadagundaway mi, kaida kami. Umyan diti balay mi, siya. Pasaray siyak ba't timapan keng kuana, di palayda. Banag nga, pagragsakan mat ni nanang tamakit-kitanan nga agsubsubli ti dati aganaygay ko, ti dati nga ragsak ko. Kas ti dati nga ragsak ko, idi agnobyo kami pelayan kay ni Anton nga asawak idi. Langak nga in love na in love. Kat nagbalinak nga proud nga nobya ni Anton, ay ni Nano ko na kumakasin yung oo, nakadkadwak iso na, magbag na kami. Awan na pulos ti bain na mariknak. Awan na pulos ti pa ano tawag na dyan, insecurities ko kumano, makakita ak ti agasawa nga normal na agpadpada. Di wala mo ko di wala mo tragsak ko kininano. Ngayon dahil nga ragsak kasin yung adagayam kasukat na nga riribok itibiyag. Dahil dinaamuan ni Anton nga adan kasukat na itibiyag ko. Isumeten ti umay na pa ng riribok. E di na minsan nga nagawid ak iti balay mi adda isuna. Pasensya ka na nakaw. Diyak ba't mabalin nga saan nga pastriken ti asawam? Sige na nang siyak maka mo. Lagsarita kay nga nasayatan ako. Apay nga ka dito, Anton? Umay kasukunin. Agawid ka. Agsubli ka ni ti balay ta.
Pakawanin ako ma, Mildred. Saan ka di nga nalawag king kati amin? Ha, Anton? Kunak idi nga sa anak tupulos ag subliking kan. Ang pakawanin ako ma. Pakawanin ako ma. Agawid kan. Agawid tan. Agsubli ka kanya ko, Mildred. Pangaasim. Saan nga mabalin? Ibatanak. Ibatanak ko na. Saan nga mabalin ka puta? Awanin ti ayat nga marikrik na king kanton. Gaputa sa ada sa bali nga ipatpatig ko. Ha? Dahil dyan nga unano? Wen, nangig ko, adot nangibaga kanyak. Adot nagibaga, nagipulong kanyak. Amo ka gibalbalis ka lang. Api ko mga unano ti patulam. Ano di kat agibalbalis ka lang kanyak. Iso nga ano nga agibalbalis nga kunam. Ano tikit mo sawen? Saan mo nga pudnong ayayaten na dyan nga unano? Saan nga unanot na gana? Nano? Amo ka saan mo ipatpatig dayjay? Anya? Api kumamit na sa ti kasta. Amo nga di na ka maparagsak. Maparagsak na kayaman. Di dyan nga unano, di dyan nga basit na lalaki. At dapi nga maparagsak na ka. Ngimitisi ka. Anton. Ay, imposible ah. Mga to. Ibatan na. Ay, saan? Asan kay Kapapa? Anton, pangaasi manak ko. Isa mo nga ipilit ti bagim no din. Ang imnanang. Saan nga rumbing nga makirelasyon ti anak yung kaputa si aasaway suna. Si kakasar kami. Saan ki nga rin nga agriri ah. Kakababain ka dagiti karuba. Saya atin yung tagsarita. No kahit mga nasaya atin pa nagsalita ta. Saan na nasagsagitin, Anton? Agsubli ak tulanyan ni samaling aldaw. Saan kang agsubsublin? Kaputa awanin tinamnamain pa kanyak. Saan man? Agsubli ak. Minamauyong na tayo magpagam nga. Ipatpatig mo tayo nga unano. Na kayo imposible. Si kakasarta laglagi pem, Mildred. Saan nga mabaling nga makiasawa ka sa bali? Katapi si ka? Ha? Imposible nga di ka nakidinat sa bali nga babae. Bayat ti kaawang ko. Uwan angim awan ti ka din nak ita. Data ti rumping agdin nagaputa dati agasawa. Si kakasarta laglagi pem dayta. Gaputa awan ti limed kada kami kaninano kasin yung inistorya king kuana. Imbaga king kuana ti iyo may ni Anton. Ti panangriribok na. Kasano nga Ruden, Mildred, ket si kakasar kayo. Bakakit no? Anya tikit mo sa ano? Bakakit no mangriribok isuna? Ket, awan ti maaramidan na. Ure anyat araramiden na. Jak to pulos agsubliking kuanan. Wenangim na. Aha? Api nga kasan reaksyon mo? Imbes ko mga ilaban na. Kaslay durduron nakpay. Nagsubli kiti asawa. Ay saan ko ngayon bagat kasta, Mildred? Angim, bakakit no, itultuloy takit. Itultuloy na may timang riribok keng ka. Bakakit pati siyak, dangran na. Ay, saan nga mabalin? Saan na mabalin ka puta? Paibalod ta isuna, no adaman na ramida na nga dakis keng kami no kanyak. Angim ka sa nung araw. Nunaskin nga umadayuta. Ha? Angim, sana ka mabalin nga umadayo ata anda dito'y tinegosyo, Mildred. Mabalin mo met nga ibati tinegosyo. Intag din na iti sa baling nga lugar. Umadayo ta dito, hindi ka awan makamamu ka data na ano. Bakakit no masurutan na tantulat ta, baka mabirukan na ta. Api nga mabuting ka. Kunada nga dakila tao ti asawam. Mabuting ka kadiking kuana? Gabuta dakil iso, nakit basit ka? Kasta kadit pa nagayat mo kanyak na ano? Hindi na kayang ilaban. Saan nga kasta ti kahit kung asawen, Mildred? Bakakit no di tanto matla naragsak, no? Mag-iibat ka ka din. Na ano? Saan nga kasta ti kahit kung asawen? Nakalawlawag ka kasta ti kahit mong asawen. Nagaputa mang riribok ti asawak. Di mo met kayatin nga ituloy ta ti relasyon ta. Bakakit no patiliw na ta?
Paibalod na ta. Abi ko mga pabalod na ta. Uwi na ta, da kay ti agasawa. Si kakasar kayo. Iti kaanuman kat awan ti labang ko, Mildred. Ngim, nano, si katipat-patid ko saan nga ni Anton. Sa kayat niyag sublikin ko, ana. Abi kayat mo agsubli. Saan ko nga kayat niyag subli ka? Angim, no agtultuloy ti relasyon ta itultuloy na ti mangriribok ka data. Baka, dakdakkel to ti problema. Isungar nga madayutan ko na. Eh, naligat ang mapasamak na ita, Mildred. Kasi, kasano pa nga tinegosyo. Agpili ka. Ha? Negosyo, wino siya. Saan nga mabalin nga agpili kada kayo No kayat mo. Ituloy tanto. Ito no, marisot yun ti problema yung agasawa. Ha? Ito no ipasigurado na nga saan ton nga mangriribok kadata. No saan nyo man nga mawaswas ti kasaryo. At least, nalagan to tirik na, kampante tanto nga dwa, nga dinton mangriribok pa. Oh, nano. Kasano nga rin tiramide? Madi ka di mabalin nga ituloy ta, ilaban ta, nga namang riribok man, ilaban ta ti panagayat ta. Anya nga rin tilaban ko kingkwana, dinto nga si kakasar kayo. Kita man tilangak. Sigurado nga nung dangran na kakaasyak lang. Oh, api nga mabuting ka amin. Lumaban ta, tinulong ta. Pasensya kan, Mildred. Angim, nasaysaya at siguro no, agsarita kay nga mo ng asawa. Tapno saan ton nga mangriribok pa. Nano. Nakasaksakit tinakem ko kasin yung nga kaslaw mi ibat meten ni Nano iti ayan-ayat mi gaputa mabuting laeng iti dating asawa. Mabuting iti posibleng aramiden ni Anton kenkwana. Diyak kayat ti agsubli iti dati nga balay nga nagbalin nga empyerno ko nakiti. Angim no diyak kasarita ni Anton. No diyak mapanagpakpakaasi kenkwana nga sardeng anakon nga di na kami riribukinin kininano. Baka agtultuloy laeng ti panang riribuk na kada kami. Ang imnumapang ko kasarita. Baka ad-adang agproblema. Baka ipilit na nga agsubli ak kengkuana. Da ito ita ti problema kasi nyong mapukaw ko ka din inano iti biyag ko. Anya taramidek, tapno no saanin nga mangriribok pa iti asawa. Maamiris kumit kindi nga pudno ti ko na ninano nga. Awan ti laban na gaputa. Siga kasarak kini Anton. Balakadan dakman kasin no anya ti aramidek. Di namot kayat ninano nga madayo kami. Jakmat kayat ngagsubli iti dati nga impyerno nga nagyanak tapno makipagpakaasi kini Anton nga saan na kami nga riribukenen kini Nano. Jak pagid di mamati nga umanugo ti suna. Tanaalas nga ti ugali na. Iwan dakman tulungan dakman pangaasiyo anya taramidek kasin kadagiti viewers nga nakangeg pakibalakadan dakman mga kasin. Kaya nagyaman akmet kasin yung ti anos mo nga nungurnos nang ibasa kin nang idrama dati pakasalitaan ti parikot ko iti biyag. No kaano pa nga nasaraka kon ti lalaki nga
Nakaited kanyak tiragsak. Isumit ti panang riribok kanyak ti dating asawa. Sabay gumata damet na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya, ken nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. Toyagyaman na pagayam mo, Mildred, iti Ilagan City, Isabela.